Ha, no yog qhov twg? Ua li cas yuav zoo ua luaj? Niag ntsej muag npauj npaim ntawd thaum kawg kuj raug ib li tshuaj lawm. Niag ntsej muag ruam ntawd yeej tsis muaj hnub tau los ua tsev neeg nplua nuj tus nyab kiag li. Kuv txawm sim dhau los tsev neeg nplua nuj tus nyab lawm los? Nws tseeb li tuag lawm tiag, cia li muab nws cab mus pauv rau hauv hav dej. Tom qab no koj yeej meem tso siab los ua Tshaj Koob tus poj niam lawm. Tag nrho txhua tsav yam puav leej yog koj ua phaj li, thaum ntawd yeej tsis muaj leej twg yuav kav hais lus saib tsis taus wb. Xav saib tsis taus kuv no los kuv mam li qhia nej paub hais tias kuv yog leej twg tiag. Ua zoo siab thiab, zoo siab kawg li os. Ua dab tsi nej qw nrov ua luaj? Tsis yog Tshaj Koob los? Ua cas zoo nrog ua luaj? Npauj npaim, koj xeev lawm los? Tshaj Koob, ces yuav khib kuv luaj li phauj, niag ntsej muag ruam ntawd haj tseem mus txeeb kuv tus Tshaj Koob lawm thiab. Txhob txhawj, kuv muaj tswv yim yuav rhuav tshem kom tau niag ntsej muag ruam ntawd, no yog cov dej kub. Xyuas nws. Koj puas tau nqhis dej no los hauv cov dej txias no? Ua li. Zaum no ces koj kawg tuag kav txeeb kuv tus Tshaj Koob los? Xyov leej twg yuav yog tus ntsib kev puas tsuaj. Laub dej txias ntxuav muag, dej txias ntxuav muag laj siab kawg puas yog? Ha ha ha. Npauj npaim, koj tsis li cas pom? Tshaj Koob, kuv hlub nws kuv thiaj muab dej rau nws haus, nws cia li muab npluas kuv. Cov dej txias no laj siab kawg nkaus, zoo ntxuav muag kawg nkaus, kuv thiaj li laub rau koj ntxuav muag laj siab kawg, laj siab kawg. Cov no yog dej kub, yog vim li cas koj thiaj tias yog dej txias no hauv koj lub siab, koj xav ua li cas tiag? Ua cas kuv tus txiv ntse ua luaj. Tim koj xwb zoo rau qhov tsis kub kuv tus nyab. Tshaj Koob, koj tso siab ces kuv mam li qhia kev cai rau nws. Npauj npaim, wb mus. Koj yeej meem tos niag ntsej muag ko. No, koj tsij nqa no coj mus ua si. Nws haj tseem xav tua kuv los? Muab no rau nws dab tsi? Yam niag neeg ruam li ntawd, muab tej yam khoom uas txaus ntshai no rau nws ua si, txawm li cas los nws yeej raug mob xwb. Los peb ua si ua ke, los peb ua si ua ke, ua si ua ke, ua si ua ke. Ua thov, txaus ntshai luaj li os pab os. Tab tom dab tsi? Npauj npaim nws vwm lawm, nws xav tua wb ob leeg. No, txog koj thiab lawm, muab rau koj no, kav tsij dhia los caum kuv os. Npauj npaim hauv nws lub hlwb zoo nkaus li tus me nyuam yaus, yog vim li cas nws thiaj li yuav xav los tua tib neeg? Txij no los yav tom ntej txawm koj yuav yog leej twg los kuv txwv tu nrho tsis pub nej xav los ti nws. Npauj npaim, koj saib koj tus kheej saib ntau phwv tag li, mus, kuv coj koj mus ntxuav muag. Ces tsis muaj qab ntxhiab dab tsi, ib tug neeg ruam xwb twb tsis muaj peev xwm rhuav tshem tau. No yog dab tsi ua cas ho zoo li no? No yog tus tshuaj ntxuav muag kuv yuav los rau koj, koj tau ntxuav muag thiab ntxuav quas hnav kom koj lub ntsej muag tsis txhob ua pob. Nws yuav pab kom koj lub ntsej muag tsis txhob quas hnav thiab tsis txhob dub dub. Ha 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 ha, ces yuav muaj npuas ntau ua luaj. Koj tsis txhob txhawj, koj yog twb tau pab kuv, kuv yeej yuav tsis pub koj ntsib teeb meem kiag li. Qhov tseeb tiag nws tsis nyiam kuv, tsuas nws xav pauj txiaj ntsim xwb. Npauj npaim, koj tsij mus da dej, tag kis kuv yuav npaj ib lub koob tsheej ua kev lom zem rau koj. Zoo heev zoo heev, kuv nyiam kawg nkaus li. Phauj, koj xav li cas koj thiaj mus ua lub koob tsheej loj tag npaum no rau ib tug niag neeg ruam? Kuv yuav rhuav kom tau npauj npaim ntawd tawm ntawm kuv tsev neeg no mus, kuv yuav tsum cia cov neeg no tuaj coob leej coob thiab nkawd thiaj pov thawj tau. Phauj, koj yog tus neeg uas ntse kawg nkaus li. No yog npauj npaim chav pw, koj kav tsij nkag mus rau hauv. Ua li cas ntsiag to xwb? Koj kom kuv mus nrog niag ntsej muag ruam ntawd pw, koj li no tsis paub tau tias puas kuv koob npe lawm no los? Tus hlub, koj tsis txhob txhawj, kuv mam them nyiaj rau koj. Yog tias nej ob tug twb muaj txoj kev sib hlub lawm, ces kuv mam li ua pov thawj thiab pab rau nej. Nej puas pom npauj npaim? Wb tsis pom. Kuv yuav qhia npauj npaim txoj kev phem uas npauj npaim niaj hnub ua thiab tseem tsis qhia Tshaj Koob li. Dab tsi? Niam txiv los tseem zais siab thiab los? Koj puas muaj peev xwm ris lub npe ib lwm lwm tus? Yog kuv hais xwb sawv daws yuav tsis ntseeg, thov caw nej nrog kuv mus saib ua ke. Nej saib saib npauj npaim tab tom nrog hluas nraug pw ntawm no thiab nws yeej tsis ntshai dab tsi li. No tsis yog Tshaj Koob niam los ua cas nws ho nyob ntawm no? Phauj, ua cas koj thiaj nyob ntawm no? Tsuag tsuag kav tsij sawv los. Niam tsis kam nrog kuv ua si, ho tseem mus nrog niag ntawd ua si lawm thiab ua rau kuv tsis kav tawm mus. Niag ruam, tsis txhob lam tau lam hais li ko. Kuv tsis paub tias nkawd dab tsi, thaum kuv pom ces nkawd ua li no thiab li no no. ua li no thiab. Cas yuav xu siab ua luaj lawm. Tau lawm tau lawm, txhob piav ntxiv lawm, kuv to taub lawm. Nws yog thawj coj niam los sav ua cas yuav rhuav ntsej muag ua luaj. Koj rhuav kuv lub ntsej muag loj dhau lawm, txij hnub no koj cia li tawm ntawm tsev neeg no mus. Koj thiab txij hnub no mus yog koj tseem rhuav kuv tus poj niam lub npe ces koj npaj mus noj mov hauv nkuaj. Niam los nrog kuv ua si, niam sawv los nrog kuv ua si. Txoj kev rhuav tshem lwm tus zoo li cas xwb? Ha, koj tsis ruam los? Koj tsis muaj sij hawm yuav hais ntxiv lawm. Ha, Tshaj Koob, coj nws mus. Niam nrog kuv ua si, niam nrog kuv ua si.